Dr Owen Roberts dwi'n diwtor derbyn yn yr adran hanes a hanes Cymru. Dwi hefyd yn dysgu nifer o agweddau o hanes modern, hanes gwleidyddol Cymru a hanes cymdeithasol Prydain. Mae hon yn radd hanes modern o gwleidyddiaeth sydd ar gyfer myfyrwyr sydd yn ymddiddori yn yr ochr fodern o hanes a hefyd mewn gwleidyddiaeth a gwleidyddiaeth fyd-eang. Mae'n gwrs sy'n cyfuno arbenigedd dwy adran o fewn Prifysgol Aberystwyth. Yr adran hanes Cymru a hefyd yr adran gwleidyddiaeth rhyngwladol. Mae'r ddwy adran yn cydweithredu'n agos at ei gilydd, mae gennym ni adeiladau sydd ond taflu'r carreg oddi wrth yn gilydd. A mae'n gwrs sy'n berffaith ar gyfer pobl sydd efo diddordeb mewn hanes modern Ewrop, sut mae cyd-destun gwleidyddiaeth heddiw yn gweithio. Mae'r radd yma yn cyfuno y gorau o ddau fyd, os hoffech chi. Mae'n tynnu ar arbenigrwydd dwy adran fel byddai gradd gyfun, ond mae wedi strwythuro fel gradd sengl. Hynny yw, mae gennych chi'r opsiwn i wneud pob un o'r modiwlau yma pobl sy'n gwneud gwleidyddiaeth sengl neu hanes sengl yn ei gwneud. Ac hefyd mae gennych chi'r cyfle i wneud traethawd hir yn eich trydydd flwyddyn. Felly os ydych chi eisiau mynd ymlaen i wneud gradd meistr neu ymchwil neu rhywbeth ar ôl hynny, mae'n baratoad da iawn. Mae'n cyfuno y gorau o wneud gradd gyfun a hefyd gradd sengl. Mae yna nifer fawr o fodiwlau ar gael ar y cwrs yma. Mae yna ystod eang, mae yna dipyn o hyblygrwydd i chi ddewis eich modiwlau. Mae gennym ni hefyd fodiwlau yn hanes ac mewn gwleidyddiaeth yn y ddwy iaith. Mae gennym ni nifer o fodiwlau yn hanes Cymru, yn hanes Prydain, yn hanes America sydd ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg. Enghraifft, Cymru ers 1945, mae gennym ni fodiwlau ar y mudiad hawliau sifil yn America. Mae gennym ni fodiwlau ar hanes cymdeithasol Prydain fodern. Ac hefyd ar yr ochr wleidyddiaeth, mae gennym ni fodiwlau cyfrwng Cymraeg ar nifer o agweddau o wleidyddiaeth y byd a Prydain a Chymru yn y cyfnod modern. Hefyd mae gennych chi'r opsiwn i gymryd rhai cyrsiau cyfrwng Saesneg. Ac mae gennym ni fyna arbenigedd yn hanes Rwsia, hanes America, gwleidyddiaeth y trydydd byd, gwleidyddiaeth y Cenhedloedd Unedig, cudd wybodaeth, a'r holl agweddau yna o hanes gwleidyddol modern sydd ar frig yr agenda erbyn hyn. Dyn ni fel arfer yn holi am 300 i 320 o wydiau. Dyna di'n cynnig arferol ni. Ond fel rhan o hynny, dyn ni'n gallu cynnwys pethau tu hwnt i tair lefel A. Dyn ni'n gallu cynnwys fodlonrwydd Gymraeg, dyn ni'n nabod y cymhwyster yni. Dych chi'n gallu cyfri'ch pwyntiau ar gyfer y fodlonrwydd. Hefyd unrhyw lefel AS, dych chi ddim wedi cario ymlaen i lefel A llawn, gallwch chi gyfri'r pwyntiau o hynny. A hefyd unrhyw beth sydd efo pwyntiau UCAS. Os ydwch chi ar wefan UCAS, mi newch chi ffindio pethau fel arholiadau cerddoriaeth ag ati sydd yn cario pwyntiau UCAS. Dyn ni yn gallu cyfri rhywun ati ag at eich pwyntiau chi. Ond yn ogystal, mae yna ffyrdd o gael cynnig is os newch chi enghraifft geisio am ysgoloriaethau Aberystwyth. Mae rheini yn ffordd o gael ysgoloriaethau sy'n gallu bod werth 1,000 o bunnoedd flwyddyn i chi, ond hefyd gallwch chi gael cynnig is gyda ni os ydych chi'n ysgrifennu yn yr arholiadau ysgoloriaeth. Ac mae'r cwrs yma yn digwydd bod yn gymwys ar gyfer rhai o'r brif ysgoloriaethau yr Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Felly mae'n werth trio, ffindiwch allan ar wefan Aberystwyth am y cystadleuaeth ysgoloriaethau, achos mae yna dipyn sy'n gwneud y cwrs yma bob blwyddyn yn cael yr ysgoloriaethau hynny. Wel, drwy'r cwrs yma, dych chi'n cael y sgiliau o ddwy ddisgyblaeth. Yn hanes, dych chi'n cael y sgiliau o drin a thystiolaeth, o werthuso, o roi dadl ar bapur ac ar lafar. Dych chi'n trwy gwleidyddiaeth wedyn yn cael yr ymwybyddiaeth eang na o'r cyd-destun byd eang o sut mae gwleidyddiaeth rhyngwladol yn gweithio. Felly mae'r modiwl yma, mae'r cwrs yma yn cynnig gymaint o sgiliau gallwch chi fynd i gymaint o wahanol gyrfaon.
Mi fedrwch chi fynd, fel o'n i'n dweud, i gymaint o wahanol gyrfaon efo'r cwrs yma. Ac mae rhai o'n myfyrwyr ni yn y gorffennol wedi mynd mlaen i bethau fel gweithio yn y cyfryngau, newyddiaduraeth, y gyfraith, gweinyddiad cyhoeddus, ymchwil polisi efo pleidiau gwleidyddol, ymchwil efo elusennau a grwpiau lobio. Mae yn tyfu nawr yng Nghymru, wrth gwrs, mae gennych chi rhyw fath o gymdeithas sifil, ac mae gradd o'r math yma yn baratoad gwych i fynd mewn i hynna, achos ydych chi'n mynd mewn gyda ymwybyddiaeth ddofn o sut yma cymdeithas yng Nghymru a thu hwnt wedi datblygu dros y blynyddoedd diwethaf, a sut yma sefydliadau gwleidyddol a'r system gwleidyddol yn gweithio. Felly mae'r sgiliau sydd gennych chi mewn, mae'n alw mawr amdanyn nhw. A digwydd bod, mae yna o leia 2 berson sydd wedi gwneud y cwrs yma yn ddiweddar, nawr yn aelodau seneddol. O ran profiad gwaith, mae gennym ni gytundeb efo'r Llyfrgell Genedlaethol, lle mae nifer o'n myfyrwyr ni yn mynd yna ar brofiad intern, ac mae hynny'n digwydd fel arfer tua at ddiwedd tymor yr haf, ydych chi'n mynd am bythefnos. Ydych chi'n cael eich trwytho mewn prosiect ymchwil go iawn, chi'n just yn neud y te. Mae nhw'n brofiad gwaith go heleth o fod yn defnyddio sgiliau yn y myd gwaith. Hefyd efo'r cwrs yma, mae gennych chi'r cyfle i fynd dramor. Mae gennym ni ar adran Gwleidyddiaeth Rhyngwladol gytundebau tramor gyda nifer o brifysgolion yn Ewrop ac yng Ngogledd America. Mae pobl sydd wedi gwneud y cwrs yma yn ddiweddar wedi bod yn California am dymor, yn Montreal, yn Budapest, yn Prague. Felly mae yna nifer o gyfleon i deithio am semestr dramor. Mae myfyrwyr fel arfer yn mwynhau'r elfen o fedru astudio 2 bwnc yn gyfochrog a 2 bwnc sy'n gweddu mor dda at ei gilydd. Mae nhw hefyd yn licio'r y ffordd dyn ni'n dysgu yma. Dyn ni'n dysgu lot mewn grwpiau bach. Dych chi'n ffindio chi yn enwedig y blwyddyn 2 a 3 mewn grwpiau o 10 i 12 a hefyd yn cael tiwtorialau 1 i 1. Felly mae hynna'n brofiad ydych chi ddim yn cael mewn lot o brifysgolion. Hefyd, wrth gwrs, mae gennym ni Llyfrgell Genedlaethol sydd ymhlith yr adnoddau mwyaf gwerthfawr ar gyfer gwneud astudiaethau hanesyddol a gwleidyddol. Ac wrth gwrs, mae myfyrwyr yn mwynhau wneud traethawd hir yn y trydydd flwyddyn. Mae nhw'n hoffi cael ei danedd mewn i bwnc o hanes gwleidyddiaeth neu gwleidyddiaeth modern mewn cyd-destun. Ac maen nhw'n gallu gwneud eu gwaith ymchwil eu hunain gan ddefnyddio'r adnoddau sydd yn y Llyfrgell Genedlaethol i greu traethawd hir o dan oruchwyliaeth agos gan arbenigwr yn y maes sydd wedyn yn rhyw fath o ddiweddglo da i'r cyfnod o'r 2 blynedd.